Aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq deuq siqnya taq paq-aer ghae-eu dawq kof dawq aryaq nymr nymr laer zmq-awr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeq ghawqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr jawr navluf narhaq-awr ghaq yurgeuf luf-eu, dzawgeuf luf-eu, ghaq caw bif luf-eu deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqdui dui mya. Guiqlanq sharcaw naeqlaf deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Tiqpawf dzer jaq-anr nae Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr bifnaeq damq naeqlaf deuq khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-euq mrkar sarkar khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqduimaf kaqzaq maernmr lafkhoer tiqghaq nav yawmuiq yawshar maqdov-eu baqdanae, nargawr lavsav luf-eu jawrnar, tser-euq tserkar doe yufluf-eu jawrnar, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur, yawkawr ma-aer jawrshar dovlar luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma de. Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq aryamq-anr aqduimaf maqbi smq-ir paq-aer tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqduimaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr-eu tsawrhaq deuq-aq, siqnya taq paq-aer ghae-eu dawq kof dawq jav-eu mae. Dawq heu kof dawq aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq ngae, dawq heu kof dawq yamaeq byan-eu mae. Arlawq, kae heu nar ngar pirnya-eu maqngeur arlawq, ngar yanrtaq khoftaq bif-eu nmr maqngeur arlawq. Arhu ngamaf Miqyaer gar mr jawr jawr ngae, saqlaq saqlaq ma deuq ngamaf-anr maeqnaeq laf-euq dawqdeuq aqyuif nyir deuq-anr tiqtiv parbi naeq ma de. Yawbae dawq nga taq laer ngeur nar-aq, aqjeq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu yawsanr mae. Sanqpaq Miqyaer-aq gaqnya-eu yawsanr mae. Sanqpaq Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu yawsanr mae laer aer-eu teu, aqdui laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu khoerghaq-anr yabi siqnya-eu mae. Arlawq, aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer ဘုရားသခင်သည် ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ဖြစ်တော်မူ၏ laer aer-eu dawq heudawq nga taq ngeur nar, ardzaeq-aer huiq, ardzaeq-aer gor, ardzaeq-aer poeq-eu dawq pyeuf mae. Miqyaer gaq-eu nuigaq teujeq-aq, iqbax anr-eu tsawrhaq-anr gaq-euq mae. Yawlaeq yawcar mr-euq dawqtawvluf-anr gaq-euq mae. Yawmuiq deuq-anr taef gaq-eu ghoer-eu gaq jeq maqngeur-a. Iqbax huiqdui dui-eu deuq-anr khawf gaq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu yawsanr mae laer aer-eu teu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq ngae, aqdui yabi siq-eu dawq yawbae dawq pyeuf mae. Nyiq dawq tiqdawq nar, tiqkawv kawv-aer aqduimaf ir ma arlawq. Nyiq dawq tiqdawq nar aqjeq nga laer ngeur nar-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu yawsanr pyeuf khawf, Sanqpaq Miqyaer-aq muiq-eu shawr-eu yawsanr pyeuf-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer nar iqbax-anr maqhaw nanr iqbax-anr bi-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, mirtsaqzaq ghae iqbaxzaq pyeuf-ir taq-euq baqdanae, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoer ler nya, Miqyaer naeq-aer maqtafler nya. Aerkheuq baw-aq, nyiq dawq tiqdawq-aq, ngar-aq iqbaxzaq lawr nya laer yabi mawrler-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq-aq, smr dawq tiqdawq paqjeq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae laer yabi mawrler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae laer yabi mawrler-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali teu lafyaf khoertav kamq shir ngae nan, mqyanr mirzanr zanr-ir ngae nan, Lormav yaer deuq gawrluf-eu yaer-euq aqyuif ghaq-anr keuvni, Sanqpaq Yeqsur Kali tafsaef ngae nan pyeuflar-euq zanqler par ghae-eu jeq-anr haw nae, tsawrhaq heughaq aqdir aqmar Miqyaer-euq Zaqmar nga laer mawrler-euq mae. Aqmeq. Smr dawq tiqdawq-aq, aqdui laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae laer yabi siq-eu mae. Oeq dawq tiqdawq paqjeq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf khawf, Miqyaer nar mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf yawfmar tiq ghaq taef khawf bi oe-awr nae, aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav kamr shir dan naeqlaf-euq mae laer, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqduimaf-euq khoertav, aqduimaf-euq gharduq lafyaq khoertav kamr shir-awr dan-awr nae, aqyawf aqdui-anr gaq-eu khoer bimawr naeqlaf-euq mae laer aer-eu sarkir teu, Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur-aq, iqbaxzaq deuq gharduq kamr shir dan-euq mae laer aer-eu smrdawq tiqdawq heu yabi mawrle-eu mae. Arlawr, ngaq dawq tiqdawq nar aqjeq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, iqbaxzaq gharduq lafyaq khoertav kamr shir dan-euq khawf, duqpanq-anr smq nan byan ngae ghofdaef lar-euq mae laer, Yeqsur Kali-aq ghofdaef lar-eu yawsanr mae laer, Yeqsur Kali-aq ghofdaef lar-euq mae laer yabi siqnya le-eu mae. Aqmeq. Kov dawq tiqdawq nar aqjeq nga laer aqduimaf par-awr kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aer-eu, kov dawq tiqdawq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr jan nar, Miqyaer-euq Zaqmar Yeqsur-anr jan nar, kakhof-eu jeq za mae. Maqngeur nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aer-eu kov dawq heu yabi siqnya mae laer, arhu ngamaf Miqyaer gar mrjawr jawr ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqbae bae ngae, saqlaq saqlaq ma deuq ngamaf-anr maeqnaeq laf-eu dawqkawq pyeuf mae. Ngaq nae noeqdov-euq maqngeur. Aerkhawf, garkawv heudeuq-anr pyaev tser hawngae tsaqnya laer ngar hageuf ma. Teumirnae iqnan gaq-euq nyir deuq ghae, video heu hmq-anr yamawr nae yagaq ngaejawr-aq, yawqha gharduq gardanr coeq mya laer ngeur nar, dzawgeuf kar-eu. Yawqha gharduq gardanr coeq mya laer ngeur nar, tiqtiv parshaer naeq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq deuq hawr-eu, mrkar sarkar yawqjeq nav khoertav guiqlanq baw zir baw-awr nae Miqyaer-euq sanqlanq saer dovlar-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.